Цӕгат Ирыстон райсдзӕн 600 милуан сомӕй фылдӕр ӕрзӕткъахӕн хауӕццӕгтӕ ӕмбырдгӕнӕн цадтӕ Уынал ӕмӕ Фыййагдоны айсынӕн. Ахӕм уынаффӕ рахастой Уӕрӕсейы Паддзахадон Думӕйы ӕмбырды. Дзырдтой дзы 2010 азы бюджетыл. Ӕхцайы фӕрӕзтӕ республикӕ райсдзӕн паддзахадон программӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады рӕзт саразынӕн дӕр. Ацы къабазӕн радих кӕндзысты 984 милуан сомы, 234 милуан сомы та лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн Цӕгат Ирыстоны спорты министрадӕн. Уыцы фӕрӕзтӕй сараздзысты гом спортивон дзӕбӕхгӕнӕн комплекстӕ, спортивон хъӕбысхӕсты регионалон центртӕ, сывӕллӕтты ӕмӕ фӕсивӕды спортивон скъола «Юность» футболон фӕз. Уымӕй уӕлдай ма хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕ балхӕндзысты республикӕйы спортивон скъолатӕн. Хъӕууон хӕдзарады къабаз дӕр ӕнӕцӕстдардӕй нӕ ныууагътой. Министрадӕн радих кӕндзысты 239 милуан сомы. Уыдонӕй 124 схардз кӕндзысты хъӕууон хӕдзарады федералон проект саразынӕн. Раздӕр уыцы хӕрдзтӕн 25 милуан сомы йеддӕмӕ нӕ лӕвӕрдтой, фӕлӕ Паддзахадон Думӕйы депутат Таймазты Артур бацархайдта фӕрӕзтӕ фондз хатты фӕфылдӕр кӕныныл.